Беслӕны теракты хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдонӕн ӕххуысӕн рахай кӕндзысты 41 милуан сомӕй фылдӕр. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны хицауад ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Исахъты Олег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхцайы фӕрӕзтӕ нысангонд сты медицинон ӕххуысӕн ӕмӕ социалон реабилитацийӕн. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой хӕдзӕрттӕ газӕй ифтонг кӕныны фарстайыл дӕр. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Ацы уӕлӕмхасӕн ӕххуысӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кӕндзысты 14 милуан сомӕй фылдӕр. Спайда дзы кӕндзысты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, стӕй сывӕллӕтты регионалон фиддонтӕ чи исы, уыцы цӕрджытӕ. Уымӕй уӕлдай Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у ӕмӕ ӕххуысцух иунӕгӕй цӕрӕг адӕм. Закъоны проектмӕ гӕсгӕ, хӕдзармӕ газ бауадзыны хӕрдзты 5% хицауад йӕхимӕ райсдзӕн. Сӕрмагонд ӕххуысы фӕрцы уыдзӕн фадат проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн кӕнӕ газы ифтонггӕрзтӕ балхӕнынӕн. Ӕрмӕст компенсаци у 57 000 сомы онг. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой фӕндӕгты райрӕзтыл. Регионалон ӕмӕ бынӕттон фӕндӕгты рацарӕзтӕн нысангонд ӕрцыд 3 миллиардмӕ 633 милуан сомы республикӕйы бюджетӕй ӕмӕ 739 милуан сомы федералон бюджетӕй. Ӕмбырды рӕстӕг ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны сараздзысты фӕндаггон змӕлды сӕрмагонд центр. Ӕххуыс уыдзӕн транспорты змӕлды фӕткӕн ӕмӕ фӕндӕгты уавӕр бӕрӕг кӕнынӕн.